हेलो दोस्तों, इस चैनल पे आप सभी को फिर से स्वागत करता हूं दोस्तों। आज दोस्तों हमें सीखेंगे हमारे राष्ट्रीय भाषा हिंदी और पाइते। चलिए बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। Bal, sam. Bhauja, khut. Bhauja, liangbul akipan khut zung dawn kikal. Basant, spring season, barsat, vuahzuk hun. Bhalu, vompi. Bagh, tiger. Bhediya, ngei, ngia. Bijju, ngalvang. Bijju, sanamsia chi khat. Bel, bongtal, chilgeh louh leh kangtalai kaida zatte. Billia, mengte. Chinta, lunghimoh. Chinta, patau. Chawkana, kigingsa. Chain se, lungmuang taka. Chahate, deih. Chhote, neuchik. Chhote, neu. Chup, sel. Chuke, hikhinta. Chut, siktal. Chut, talkhia. Chut, tuantal. Chot lagi, kisukha. Chot, kisukha. Chhote bhai, naupa. Chuna, telching. Chahiye, a poimoh leh. Churi, gu. Chalak, doha pha. Chopper, tuithelenna, helicopter. Chutgai, khahsuah. Chandi, full moon. Chupchap baithe, dai dia tu. Chuti, khawl ni. Chuti, nasep louh ni. Chat, intung. Chan, khapi. Chauda goliya, thautang 14. Chupa, kisel. Chaturai se, doha phatak a. Chutki bajana, mut ging mut. Cherna, thoh. Cherna, dai. Chalo, khai le. Chalna, pai. Chiku, naspberry. Chandrama, khapi. Chakravat, huihse pingpei. Chikitasak, chikitasak, shampoo. Chikitasak, mi hihdam thei. Chikitasak, doctor. Chalak, gari hektu. Chaprasi, laithon khong hawmtu. Chalak, hektu. Lenna, bus, auto, cycle, train leh a dangdang hektu. Chor, khah. Chora, khahkhia. Chatari, vaipho. Chatari, niliap. Chati, awm. Chin, China. Chut, behlap. Chut, susau. Chattan, suangtum. Charcha, houlim. Chaukas, kiging. Chattano, suangtumte. Chatro, zillaite. Chatro, simlaite. Chatro, kum 16 apat a tunglam simlaite.